Rassemblement Mauricien, nou pe akeyir nou bann invite, nou bann sinpatizan, bann personn ki lwin de nou, petet zot pa la dan sa lasal la, me zot pe swiv nou atraver internet, parski nou live azordi, e nou ena osi nou bann kamarad de lapres. Aujourd'hui, c'est un moment très, très, très important pour le numéro 15. La Caverne Phoenix, tout le monde aujourd'hui nou prezan pour le lancement d'un comité régional pour la région du numéro 15. Li tre inportan ki nou rapel ki le parcours du Rassemblement Mauricien inn koumanse an zanvie avek le lancement du régional du numéro 9, suivi très rapidement par le lancement du régional du numéro 10. Se enn momentum ki nou pe gagne, nou pe vini, nou pe vini, nou pe vini, e azordi, nou dan le nimero 15, nou la dan enn lasal ki ranpli, mo pe santi enn vibrasion tre, tre pozitif tout otour de mwa. Letan mo pe get partou, mo pe trouv bann vizaz de bann personn ki nou'nn zwenn. Nou'nn al kot zot, nou'nn zwenn zot, nou'nn koz avek zot e nou'nn partaz bann lide avek zot. Mwamem, Dokter Sita Jinnia Saminaden, mo ena le plezir, limans plezir d'etre zot MC pou set apremidi. Mo pou akonpagn zot diran la dire de set fonksion. E vreman, mo emu. Vreman emu, letan mo pe trouv enn lasal kot mo pe trouv plin de moun ki la avek bann vibrasion pozitif, bann dimoun ki konvinki, ki'nn pran zot letan, ki'nn vinn sir plas pou montre zot soutien, zot partisipasion, zot adezion o nivo di Rassemblement Mauricien. Sesi di, mo panse tou dimoun dan lasal, zot pou dakor avek mwa letan mo pou dir ke lasitiasion li grav. Dan Moris, aktielman, si nou poz enn kestion a lasal, nou demann lodians, eski zot kapav dir nou enn institision kot lasitiasion pe bien pase? Se enn desepsion ki pe prevalwar tou atraver lanasion. Nou desi, nou fristre, nou pe trouve ki nanye pa pe avanse. Pe dir nou plin de bonn soz, pe fer nou reve, pe montre nou touleswar, pe montre nou boukou de nouvo inogirasion, boukou bann zafer pe arive. Me eski se kelke soz ki pou tou lemond aktielman? Eski se pa enn rev ki pe vande a lapopilasion morisienn? Pe donn aktielman Panadol a enn gran malad ki pe soufer di kanser. Letan nou pe dir lasitiasion grav, letan nou pe dir ke lepep admirab, petet avek le bidze ki pou vini, li pou bizin ser so sintir, mo panse la, lepep admirab nepli dakor pou ser le sintir. Nou'nn ser sintir pandan tro lontan. Nou finn fer fas a bann sitiasion, nou'nn konpran pandan tro lontan. E se poukwa nou pe trouve ki bann dimoun aktielman, zot pe rod enn sanzman an profonder. Zot anvi sanze. Zot kone ki ena kelke soz de meyer e zot anvi al ver sa sitiasion ki meyer. Momem, kom enn direktris d'enn etablisman edikatif ki get letid tersier, toulezour nou pe zwenn bann paran, nou pe zwenn bann etidian, nou pe trouv lasitiasion komie li pe al dan le negatif. Nou konsian ke lasitiasion li pou zis agrave si nou pa fer bann aksion ki bizin. Nou premie intervenan de set apremidi, se kelkenn ki pou boukou enn role model. Kelkenn ver ki nou tourn nou dan bann sitiasion difisil. Ou kone, zordi zour, bann zenn, letan zot pe get partou kote, ena tre pe de resours ki zot pe trouve ki a zot dispozision. Ena boukou de nou bann zenn, zot pe les zot tante par bann plezir ki kelkefwa li kapav bien toxik a zot lasante. Ladrog, li kelke soz ki pe rant partou. Pena enn dimoun ki kapav dir zordi, mo proteze kont sa fleo la. Lapersonn ki pou vinn koz avek zot, se kelkenn ki finn fer enn swa. Se kelkenn ki enn per de fami, ki ena boukou de responsabilite. Nou kapav dir zour e nwi, li avek bann zenn, li pe motiv zot. Li enn edikater de fizik, de spor fizik. Se kelkenn ki enn fils du sol, kouma nou kapav dir, kelkenn ki a ete tre a loner, ki'nn aport kat meday dor pou Lil Moris, ki rekoni o nivo internasional, ki promouvwar le badminton a set esel, e ki zordi li la avek nou parski li finn pran pozision. Mo ena loner apel le sekreter zeneral du, excusez-moi, le président du Rassemblement Mauricien pou vinn adres nou kelke parol. Bon apremidi, mo bann ser kamarad du nimero 15. Osi, bienveni a le zournalis, ladiaspora e tou bann internot. Donk, mo bien kontan, pou mwa se enn gran lazwa, me osi enn gran loner pou adres zot azordi, pou sa lansman nou rezional nimero 15, Lakavern Phoenix. Apre ki lansman RM ek mwa kom prezidan, nou ti fer nimero 9, Flacq Bon Accueil, e nimero 10, Montagne Blanche, Grande Rivière Sud-Est, mo bien fier pou fer sa lansman la dan mo sirkonskripsion, Lakavern Phoenix. San pli tarde, mo pou koz zot inpe seki pe pase dan mo domenn, ki e ledikasion. Nou tou finn realize ki nou ena enn minis inpe depase e ki pa dispoze ekout bann stakeholders avan pran bann desizion inportan pou sanz lavi nou bann zanfan. Depi larantre, le 7 fevriye, nou ena bann zelev ki deza pre pou zot lexamen PSAC, NCE, SC, HSC, parski zot inn resi swiv zot bann kour anlign lane dernier, me osi parski zot inn resi fer bann ratrapaz tipisin. Malerezman, ena enn lot parti zelev ki pa'nn resi swiv sa bann kour anlign la e zot ena boukou de retar a ratrape. Gouvernman pe apel sa lane 2022 la enn lane trwaziem trimes part 1, part 2, part 3. Se enn zafer ki zame nou'nn trouve e mo pa krwar ki nou pou retrouve ankor. Dan primer, dan le sekter primer, sa bann zanfan ki ne ant zanvie ek me 2015, minister pe dir zot pou kapav mont an grad 2 an zin 2022, sa lane la. Me tou bann ki ne an zin ziska desam, par kont, zot, zot pa pou kapav monte. Alor, kouma enn paran, zordi zour, pou explik so zanfan ki pe trouv so bann kamarad pe monte an grad 2 an zin, e li, li pe bizin res dan grad 1? Sirtou si se enn zelev ki pe bien travay dan so klas. Ki so paran pou dir li? Donk, deza la, ena enn diskriminasion. Ok? E donk, se kont sa diskriminasion la, li trouv dan lartik 2 de la Konvansion bann drwa de lanfan. Donk, valer di zour, nou ena apepre 35 poursan retar lor program skoler o nivo di primer. Donk, ki stratezi ratrapaz pou ena? Deziem lexanp mo pou donn zot, dan segonder, bann zelev grad 10 ek 12 pou kapav pran par a bann lexamen SC, HSC an oktob. Me gouvernman inn dir zot pou bizin fulfil bann kondision. Zot pou bizin ena 90 poursan prezans pou benefisie sibvansion fre lexamen. E zot prezans kan zot ti ena kour anlign pa pou konte. Donk, sa se premie kondision. Deziem kondision, pe dir zot, zot bizin konpoz lexame intern zot kolez, plis lexame internasional. E tousala pe fer dan mem period. Donk, kouma li pou posib pou fer lexame intern ek internasional preske an mem tan? Eski pa pou ena bann clash dan timetable? Eski zanfan la pa pou deborde, lexame enn deryer lot? Mintnan, bann zelev grad 12 pa pou kapav konkourir pou bann bours Deta e tou bann papie pa pou disponib an zin, malerezman pou zot. E zot bann paran pou bizin asire ki zot zanfan pe resi konplet syllabus. Pa pou ena okenn program spesial de ratrapaz pou zot. A se zour, nou ena apepre 301 zelev ki pou konpoz SC an zin e apepre 664 zelev ki pou konpoz HSC. Donk la, mo fini donn zot enn lide o nivo primer ek segonder, ki kantite problem pou ena. E gouvernman pe depans 16 miliar, me zot pe sakrifie bann zanfan e bann fami pov e modes, difisil, bien difisil pou zwenn le de bout e pou fer zot zanfan reisir. Donk, mo bann kamarad, se avek enn gran kouraz e determinasion e boukou travay lor terin sirtou, mwa ek mo lekip RM, avek nou lider Nando, nou pou vinn ver zot pou nou agrandi nou fami Rasanbleman Morisien. Nou bizin aret koripsion, skandal, nou bizin konbat ladrog, nepotis. Donk, mo la pou travay pou zot e avek zot, e mo remersie zot davans, parski mo trouve ki zot bann dimoun dinamik, motive. Se enn long batay pou ranvers le gouvernman aktiel, me mo res konvinki ki nou kapav fer li avek nou lider Nando e le Rasanbleman Morisien. E zot kapav kont lor mwa dan sa konba la. Mersi. Malice e bann abitan sirkonskripsion nimero 15. Se trwaziem sirkonskripsion ki nou pe lanse set ane. Nou koumans avek nimero 9, nou pas par nimero 10, la nou nimero 15, e biento nou pou al ver 11, ainsi de suite. E nou program se, nou bizin kouver Lil Moris disi lafin lane, nou bizin kapav fini tou sirkonskripsion ki ena dan Lil Moris. Kifer nou pe fer sa? Parski zordi ou trouv sa kantite problem ki ena dan sa pei la, mo pa la pou vinn fer enn lalis parski zot tou konn sa tre bien. Toulezour, toulesemenn, toulemwa, enn nouvo problem pe leve, pa pe trouv solision ditou. Alor, kamarad Nando, zot tou kone pou ki rezon linn kit gouvernman, linn vinn la, linn fer enn parti pou nou lager kont sa bann diskriminasion, kont sa bann linzistis ki ena dan sa pei la. E sirtou ladrog vinn rant ladan. Mwa, seki mo pou dir, mo pou fer enn lapel a bann kamarad, la mo dan nimero 15, ki la nou pe inogir, nou pe fer premie lansman nou rezional, e apre sa, nou pou bizin desann lor terin, mobiliz bann kamarad, bann kamarad ki trouv dan nimero 15, bien gran sirkonskripsion la, hein, nou pou mobiliz tou bann kamarad, nou pou koumans desann lor terin, travay, bizin travay, bizin explik dimoun problem, ki problem ena dayer e ki solision nou pe amene. Parski nou pa nek zis kritike, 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 nou bizin amenn solision osi. Solision, se nou pou montre zot ki kantite linzistis ki ena dan sa pei la, kantite ladrog, enn item ki extraordiner. Mwa, mo inpe, mo lor terin, bann zafer ladrog, dan Port Louis sirtou, nou kone kouma sa lanpler ladrog la ete, e li kouver Lil Moris antie, sa, hein, li pa zis enn sel rezion, hein. Ladrog, mwa, mo gagn linpresion ki gouvernman la pe les sa file, pe les sa file pou andormi sa popilasion la. E li kapav fer seki li anvi. Zot bizin reveye, zot bizin sirveye bien, gete bake dan tou kwin, rekwin, dan kolez, dan lekol, partou ladrog pe rantre. Personn pa et safe. Zot tou expoze a ladrog. Tou bann zanfan. Gran dimoun osi, me tou bann zanfan lekol sirtou pe koumans atake. Sa, tou bann paran ki la, mo trouve, zot bizin pran prekosion bien, bizin get sa bien, parski ena enn bann travay ki pe fer, enn bann travay ki lotorite pe bous lizie. Pa pe interese pou gete, pou kone ki pe arive. Bann la pe filtre dan lekol, pe filtre boukou plas, bann kanpagn ki nou fer, nou trouv bann mama, bann papa, zot plore ar nou. Ena onte. Ena onte, li normal. Onte pou dir zot zanfan tom ladan. Parski zot ena enn nom, enn stati, hein, dan sa pei la. Hein. Zot extraordiner kan ou get sa bann zanfan la, kot inn arive. Vwala. Sa fode ou desann, ou trouve pou santi ki lefe sa ladrog la pe fer dan sa pei la. Ena dimoun pe anrisir li, pe fer kas, pe ale mem, pe vini. Me ena fami pa kone kot pou met latet. Sa problem ladrog. Ena ogmantasion bann pri dan sa pei la. Ogmantasion toulezour, kouma ou leve, ou tann dir ogmantasion. Ou tann dir peniri, hein? Pena tel item, pena tel item. Enn verite sa, hein? Gouvernman pou vinn, kan li sou tansion lor terin, li pou vinn dir ou tel, tel zafer, tel, tel zafer, rakont enn zistwar. Verite se, ou va dir, ena peniri. Pri pe monte, pena kontrol lor pri. Pa kone kot pe ale. Konbien bann inportater pe fer seki zot anvi. Hein? Nou, nou la, nou bizin konsome, nou bizin aste, nou pena swa. Personn pa pe lager pou nou. Alor, dan sa kalite problem ki ena la, le RM e dispoze avek so lekip ki ena, pou nou, nou pou vini, nou, zepol kont zepol, nou pou vini, nou pou travay lor terin, nou pou vini, nou pou trouv bann solision, nou pou aport bann solision dan sa bann sitiasion kritik ki nou pe viv la toulezour, nou tou pe viv sa toulezour, hein, e plis bann inzistis ki ena, hein, bann kiksoz koumsa, sa se travay RM, nou pran langazman pou fer li. Mo pa pou al tro long parski ena bann kamarad ankor pou koze. Zisteman, sa mo mesaz, mo dir, mo fer enn lapel a zot, nou ranforsi, hein, nou ranforsi nou lekip lor terin nimero 15, parey kouma nimero 9 pe fer, parey kouma nimero 10 pe fer, e dayer, tou sirkonskripsion pou fer koumsa, nou bizin ranforsi, enn fwa pou tout, nou bizin montre nou lafors. Kan nou montre nou lafors, nou serye, lerla gouvernman la pou trouve. Gouvernman pou kone ki ena enn parti ki vreman li mean business. Alor, dan sa kontex la, mo dimann, fer enn lapel a bann kamarad dan nimero 15, ki nou ranforsi nou, hein, dayer nou pou desann lor terin, nou pou zwenn zot, nou pou, on dirait, fer bann animasion, bann reynion, ki, on dirait, nou fer sa vinn enn sikse, ansam avek lezot bann sirkonskripsion, hein, nou al delavan, nou montre lafors de RM dan sa pei la. Ok, mersi bann kamarad. Sa fer mwa enn imans plezir pou trouv le rezilta devan mwa seswar. Nou finn fer enn travay enorm pou nou ariv a nou lansman. Kan mo pe regard zot devan mwa, mo pe trouv bann sware kot nou finn zwenn. Mo pe retrouv bann port-a-port ki nou finn fer e san oubliye lakey salere ki lafami nimero 15 finn ofer nou. Kan mo regard zot devan mwa, mo bien, bien kontan, mo konfians, mo kone ki nou pou akonplir enn zoli travay isi o nimero 15. Nou ti alim flanbo RM dan nimero 9, nimero 10. Zordi nou pe alim dan nimero 15. Dan bann zour avenir, nou pou alim dan kat kwin Moris. Wi, kouma zot kone, nou pe viv le moman le pli pir de nou lexistans dan listwar nou pei. Enn vre kosmar, enn vre lanfer, enn danze piblik. Enn gouvernman dominer, enn premie minis insansib ki finn abandonn so pep. Ek plizier minis ek depite ki pe bwar nou disan, se disan lepep. Tou lartik pe monte, pe double, pe triple, ankor e ankor pli ser. Lesans, materio konstriksion, medikaman, manze, bwar, tou kiksoz. Lavi Morisien, nou lavi finn vinn enn fardo, enn stres, enn konplikasion. Ki pou manze, ki pou bwar, kouma pou tir rasion, kouma pou roul lemwa an antie. Ki pou donn zanfan pou amenn lekol? Ki pou kwi toulezour? Lavi bann fam de menaz finn vinn insiportab, intolerab e konplike. Nou pe bizin depans plis larzan pou manz pli tigit. Nou pe bizin trime pou roul lakwizinn. Konbien tan nou pou sibir? Konbien tan nou pou siport zot? Konbien tan ankor? Rasanbleman Morisien, se lavenir nou pei. Fer nou konfians. Mo fer enn apel a tou Morisien, zenn, fam de menaz, viey personn, vini, vinn zwenn nou, vinn donn nou enn koudme, Ansam, nou pou sanz sa destin, nou pou sanz destin sa pei la. RM pou amenn enn vre sanzman. Mersi. Mersi, Asha. Toudabor, mo remersie zot tou, bann kamarad internot, bann kamarad ki prezan, e tou bann kamarad ki pe get nou lor live, e sirtou bann fami, bann kamarad nimero 15. Kouma zot kone, nou ena boukou dimoun an latant, get nou ena enn mazorite dimoun avek nou, seki nou kapav mete, nou mete, ena boukou pe atann andeor, ena boukou nou pa'nn kapav invit zot pou zot vini, parski nou deza lor enn restriksion. Toudabor, mo pou prezant mwa mem, kisannla mwa. Mwa se Parwez Booney, mwa enn abitan Grand Faucon Phoenix. Mo sorti dan enn fami modes, kouma mo kamarad Sita inn fek dir. Mo fier de mwa ki mo'nn pran nesans dan enn fami ki fer komers, e mo tre fier ki sa desandan la, nou enn desandan ki nou vann pistas touletan. Me Bondie inn fer nou prospere, nou'nn vini peti a peti, azordi mo prezant devan zot kom enn biznesmenn. Mo enn inportater, ena boukou anplwaye, mo ena anplwaye avek mwa, ki gagn zot travay avek mwa, me se mwa, Parwez Booney. Mintnan, mo pou dir zot kifer mo'nn zwenn RM. Kifer mo'nn zwenn nou lider Nando Bodha. Letan mo'nn get Nando Bodha so program, mwa mo ti interese fer politik ziska mo lanfans. Ziska mo lanfans, mo ti interese, mo ti kontan fer lapolitik. Letan mo pe swazire, swazire, mo pe gete, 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 finalman, mo'nn trouve avek sannla ki mo bizin rantre. Letan mo'nn get Nando Bodha so program, mo'nn trouve ki se li ki pou met Lil Moris, enn nouvo Lil Moris, e pou met Lil Moris lor ray. Se sa ki mo'nn trouve dan sa program la. Mo pa'nn trouv, e pena enn lot lider ki met enn program kouma li. Nou, kom prosin gouvernman responsab, nou pou ena enn Premie Minis kouma Nando Bodha alatet di pei pou 5 bann ane. Ou imazinn ou, nou pou gagn nouvo Lil Moris, nou pou rekonstrir nouvo Lil Moris avek Nando Bodha, e sirtou nimero 15. Kouma yer lazourne, mo'nn koz sa avek Nando Bodha, ki dan nimero 15, inn ler pou gagn lopital. Parski nimero 15, se enn tre gran sirkonskripsion. Li pa enn sirkonskripsion kouma ou ena bann lakaz, lakaz, ou gagn 300 met, 400 met, ou gagn kann, apre ou gagn lakaz, non. Li koumanse, li vini Hermitage, Grand Faucon, Saint Paul, Island, Phoenix, Castel, Saint Paul, Vacoas, Valentina, Jumbo, tou kont dan nimero 15, li vini mem, li vini koumsa, nou, kom enn gouvernman responsab, tre prosennman, nou pou ena enn lopital dan nimero 15. Mintnan, kouma mo pou dir zot, nou vinn inpe lor ladwann, mo enn inportater, mo pou explik zot ki pe arive. Kouma nou retrouve fret, kouma pe monte, pe ale mem, inn sot, inn vinn sis fwa, set fwa pli ser ki oparavan. Tou bann prodwi pe monte, ninport ki prodwi pe monte, mem ou al dan magazin, mem ou al dan sipermarse, mem ou al dan bazar, mem ou al dan lafwar, tou pe monte, pe ale mem. Letan dimoun la, li pe travay, li pe gagn lapey, letan li pe fer sa, li pe fer sa, li pe fer sa, kas fini, li bizin dir so zanfan koumsa, mwa prosin, kapav pa gagn lapey, lerla nou pou fer sa. Me letan mwa prosin vini, li bizin repey sa fees lekol la, li bizin repey sa fees leson la, li bizin repey bann lekol, li bizin repey tou bann zafer, reaste rasion. Radi re pa res nanye. Alor li res ar zanfan la, li ale mem. Me letan nou pe gete dan ladwann, sa bann problem ki ena la, bato pe vini sak 3 mwa, prodwi pe monte, pe ale mem, tou kalite pe ale mem. Me sa, mo pou dir zot, kont lor nou, kom enn gouvernman responsab, tre prosennman, avek Nando Bodha, pou ena enn tre gran sanzman dan sa pei la, pou ena enn nouvo lesouf, pou ena enn nouvo respirasion, ou pou trouv tou bann zanfan, tou bann dimoun, mem bann viey personn, pou ena enn respirasion, ziska enn nouvo respirasion pou vini mem avek Nando Bodha kom dwatet sa pei la pou 5 bann ane kom Premie Minis. Mintnan, kouma mo pou dir zot, dan RM, enn nouvo parti, nou fek vini, me selman nou ena bann dimoun integ, bann dimoun ki kapav travay. Nou ena boukou bann personn ki kapav travay, kapav pran boukou bann responsabilite, ki nou ansam avek Nando Bodha, nou pou al fer nouvo Lil Moris, ansam avek nou lider Nando Bodha, kom fitir Premie Minis, 5 an sa pei la, tre prosennman. Mersi bann kamarad. Mo ti a kontan remersie sakenn dant zot, enn par enn, pou et prezan zordi avek mwa. Mo ti a kontan dir zot mersi ki zot ekout mo lapel. Tou parti politik, tou kominote, tou landrwa dan nimero 15. E azordi nou la. Nou pa pe fer kongre, gran kongre, parski nou limite a 50 dimoun. Nou pe respekte. Ena enn de kamarad deor. Ena kamarad, gras a linternet, pe ekout nou. E mo ti a kontan remersie lapres ki pe swiv mwa. Parski 50 poursan dimoun dan sa pei la, azordi, li pe rod enn solision odela de seki nou kone. De fami, de nom, de parti politik, ki fer enn zanfan, tou sa bann kamarad ki la la, ki fer pa kapav vinn Premie Minis? Ki fer enn madam pa kapav vinn enn Premie Minis? Ki fer dan sak fami pa kapav ena enn dimoun ki fer politik e li aspir pou vinn minis, servi sa pei la, kontan sa pei la, sov sa pei la? Nimero 15, enn sinbol. Gran, gran dimoun inn poz kandida isi. Gran minis, Deputy Prime Minister. E nimero 15, se Lil Moris, tou kominote ansam. Li avoy enn signal, li avoy enn signal depi 67, 76, 82, 83, 87, 91, 95, 2000. Li avoy enn signal politik. Parski bann kamarad, ti ena enn parsiel 89 kot kire ti gagne, ti eli, ti batay bann Collendavelloo, ki ti sanz destin sa pei la. Se sa sirkonskripsion nimero 15, e mo kontan azordi ki zot avek mwa. Nou le fer kwa? Ki nou le fer? Nou le amenn enn sanzman depi dan larasinn. Pa kan nou dir kabar ki res la koumsa. Nou pe amenn enn sanzman dan larasinn. Fode ki ena meritokrasi dan sa pei la. Kan ou zanfan inn lir, li ena enn diplom, li bizin gagn enn travay. Ebe, li bizin gagn travay la, li merite. Si ou bizin gagn promosion, si enn madam bizin kapav asim enn responsabilite, ki fer nou pa met li alatet bann institision? Me zordi lakwizinn ki gouvern pei la. E sa lakwizinn la, zordi, inn pouri tou. Koripsion partou. Rod permi, ou al dan lekours, ou al dan larzan ladrog. Me nou bizin aret sa. E pou aret sa, nou bizin kouraz, nou bizin determinasion. Lakoz sa, mo vinn get zot lakaz par lakaz. Lakoz sa ki mo pe dir zot, mintnan nou bizin al lakaz par lakaz. E mo pe dir tou bann kamarad lopozision, bizin rasanble. Rasanble lopozision avek enn program. Nou pran enn langazman avek lepep pou dir ki lepep, get sa nou pe vini pou nou sanz pei la pou nou bann zanfan, pou bann zenerasion ki pe vini, ki enn Premie Minis pa pou la de fwa, plis ki de fwa, konstitision, ki tou bann gran pos pou dan lame bann dimoun ki integ, ki prop. Zordi la, ena bann kamarad, ena Dokter Bansi, ki enn Veritas, setadir li enn norms, li sertifie norm. Nou ena bann gran dimoun ki la. Nou ena enn kamarad, so vinn vann pistas ek enn panie dan bis. Azordi li vinn enn biznesmenn. Be aster pou li al get enn loan, li bizin al get enn minis. Eski pou gagn enn loan, li bizin al get enn minis? Li bizin pou al DBM, ena enn pake bann dimoun, bann tchatwa, pe koup zot, write off zot loan parski zot pros ek minis, alor ki li, li enn biznesmenn, li pe rod enn loan, li pa pe gagne. Nou ena enn kamarad ki enn standard certifier. Nou ena dimoun ki azordi la ena bann zenn, bann kamarad ki la, ki mo kone, ki pe rime, ki pe trime, ki pe sey trouv enn solision. Ki lepep pe oule azordi? Mo pou dir ou ki lepep pe oule. Lepep pe oule ki ou pran so traka. Lepep pe oule ki ou santi seki li pe resanti. Lepep pe oule ki ou konpran li, parski enn gouvernman ki'nn abandonn li, pe kokin so kas. Lepep pe oule ki ou konpran li, ou konpran so mizer. Sa bonom ki pe atann so pansion la. Ou kone, bonom la pe atann pansion. Isi, zenes la pe atann sa kas la pou li al lekol. Le pansion bonom la nepli pou bonom la aster, dan boukou ka. Li pe roul lakwizinn, li pe pey lwaye, aster li bizin atann ou. Sa vie dimoun la, li pe dimann dignite, respe, e li pe dimann enn kas pou so medsinn, pou so lwaye, pou so ti zanfan. Ena lezot dimoun la, ena planter, li ena enn karo li. Be ki pou ariv so karo? Kann pa bon, legim pa bon, be ki li pou fer ek so karo? Ki so lavenir? Kifer nou pe inporte depi deor? Kifer nou pa pe kapav dir li, be get sa, ou karo, li pou ena valer. Ou karo inn fer vinn zanfan, inn vinn dokter. E ki nou pou touzour oule ki sa karo la, li kontigne, kouma nou dir, poulo, palo, fer progre. Ki dimoun la oule ou resanti? Kan enn dimoun inn al fer dializ, inn al atrap Covid, li mor, be ou pa bizin konpran li, si ou enn minis? Ou sa ou vinn dir dan parlman, non, ena enn rapor inn sorti, ou kasiet rapor la? Ki dimoun oule? Dimoun oule ki ou resanti so douler, so soufrans. Mo donn ou lexanp, enn zanfan, linn fer HSC, linn fer degre, ou pe anplway li kouma clerk. Parski li pe rod enn travay, ou pe anplway li kouma clerk. Alor, enn zourne ki li pe fer li? Li pe priye ki dime li gagn enn meyer travay, li underemployed. Li pe gagn saler minimum, li enn gradie. Abe dan sak lakaz ena enn douk. Dan sak lakaz, dan sak fami, ena enn soufrans. E li oule ki enn premie minis konpran sa. Li le ki enn minis konpran sa. Minis Sekirite Sosial konpran pansion. Minis Ledikasion, ou kapav zwe ek zanfan so lavenir koumsa? Nou perdi de bann ane. Ou fer zanfan vinn, ou se zanfan la ki pey lepo kase parski ou pa konn zer enn minister. Parski ou pa le ekout profeser. Nou ena nou kamarad profeser la, prezidan, li dan nimero 15. E nou pou les li avek kamarad Bouni asim sa responsabilite sa sirkonskripsion la. Apartir de mintnan, fer travay lor terin. Abe bann zanfan, alor li fini aprann, li dir, enn kou dir li konpoz lexame an zin, apre ou dir li non, li pou konpoz an desam, apre ou dir li si li konpoz an zin, ou pa pou donn li sibsid, aster ou pe dir li nou bizin mont prezansiel, ki komie prezans ou finn done, be ena zour ou finn dir ou pa bizin vinn lekol parski pou ena lapli, sa zour la, ena soley. Lot zour dir ou vinn lekol, sa zour la, to vinn lekol, dir ou koumsa mintnan ena lapli. Aster ou bizin al lakaz. Kisannla ki antor? Be lepep oule ki ou konpran li. Li oule enn premie minis ki konpran li, ki enn gran dimoun. Mo pran enn gran dimoun, li ramas inpe kas, li kit sa dan labank. Obe roupi pe devalie, li fini devalie 25%. Ou roupi vinn 75 sou. Kamarad Bouni dir ki fret pe ogmante, tou sa bann zafer la. E sak fwa pe, nou, parski nou roupi, tou la, aster ki pe arive, TVA. Letan lartik la pe ogmante, TVA pe res 15% mem li. Komersan osi pe met so profi parey, savedir ou ki pe pey tou la. Alor roupi pe devalie. Sa gran dimoun la, mintnan li met enn kas dan labank. Laba li pe gagn zero sou intere, so larzan pe devalie, e isi tou seki li pe aste pe ogmante par 25%. Be dimoun la, oule ou konpran li, sa zanfan ki mintnan li briyan, li konpran IT, li pe rod al dan enn nouvo domenn, be li osi ki oule ki ou konpran li, ou donn li tou le mwayin pou li kapav fer li, donn li pou li fer enn start-up, ou bizin donn li enn sa, enn ti loan, ou bizin donn li enn ti grant. Abe samem ki dimoun pe atann zordi. E azordi nou dan enn sitiasion kot Covid pa kone kot pou amenn nou. Nou dan enn sitiasion ou pa kone demin ki pou ete. Ou pa kone ki lavenir pou ete. Ki li dan tourism, nou ena enn kamarad ki dan tourism la. Eski nou kone ki kan tourism pou repran? Eski nou kone sa dimoun ki pe lwe bato la? Eski li pe res atann mem avek so bato, li pa pou res atann avek bato? Nou dan enn sitiasion kot lavenir napa ena, ou pena okenn, an franse apel sa vizibilite, ou pa pe trouve kot lavenir la pe ale. Ou pa pe kone roupi la, li fer 25% la. Be dime li pou fer konbien, parski nou det inn fini ariv 500 miliar. Somaz inn fini ariv 100 000. Ki pou arive demin? Ki pou ariv planter demin? Ki pou ariv ledikasion demin? Ki pou ariv Covid demin? Ki pou ariv tourism demin? Ki pou ariv nou Labank Santral demin, inn fini pran 140 miliar de roupi de ou kas? Me kan ou ena enn lavenir, ou pa pe trouv lizour. Kan lavenir som, ki ou bizin? Ou bizin enn Premie Minis, enn gouvernman ki pou montre ou enn lalimier, ki pou dir ou sa tinel la, mo pe montre ou, mo pe fer ou travers sa tinel la, pou ki dime nou pou trouv soley. Ou bizin sa dimoun la so gid. Samem ki vedir leadership. Be Pravind Jugnauth pou fer sa. Pravind Jugnauth pe koup tou riban bann tou proze ki mo'nn fer. Mo dir li koumsa, be aret fer sa. Mo'nn fer 2014 a 2019. Mo'nn roul enn minister avek 20 miliar roupi. 20 000 milion. Li'nn al fer kot Quatre Bornes la, nou'nn fer enn interchange, li'nn al laba, inn inogire, MBC inn bien montre, inn koup riban, tou sa. Phoenix, mo'nn fer, la osi inn bien koupe, inn inogire e tou, sak fwa. Me dir ki mo'nn fer sa proze la, mwa ki'nn fer sa. Mwa ki'nn fer proze la avek trwa kondision. Travay bizin bon, pa bizin ena cost overrun, savedir ou pa depans plis ki seki ou ti dir. Pena variasion. E trwaziem, pa bizin ena time overrun, savedir kan ou dir tel zour metro bizin vini, sa zour la metro bizin vini. Mo'nn fer metro Rose Hill ziska Port Louis, 9 miliar. Safe City kout 19 miliar, silvouple. Mo'nn fer Phoenix, la ou pou trouv enn gran pon, sirkonskripsion nimero 20, pou vinn sorti Soreze, sorti Coromandel pou vinn Soreze. Mo'nn fer, ou get sa bijou, Victoria Urban Terminal. Ferm ou lizie, ou get sa lagar la, ou get sa koltar la, ou get sa kolonn la, ou get sa tol la, azordi ou get sa bijou la. 2 miliar roupi. E mwa, mo'nn dir, inn donn zot bann sertenn incentive pou zot fer proze la. Me proze la osi inn fer pou 1000 marsan anbilan. E 1000 marsan anbilan kot zot pey enn lwaye rezonab, kot zot pey zot letal a enn pri rezonab. Mwa, mo'nn dir sa. E mo gete ki pou arive la. Aster ou pe dir koumsa, mo tann dir mwa la koz Vacoas kouma Manhattan, kouma New York. Be sant Vacoas ki'nn arive? Bann gran dimoun kone kouma Vacoas ti ete. Be Vacoas pe mor. Alor mwa, mo poz enn kestion bann kamarad ki pe dirize, Premie Minis, local government, tou sa. Kan pou fer urban terminal de Vacoas? Kan pou fer urban terminal de Vacoas? Kisannla pou fer sa? Ou kone konbien nou depenn mo'nn done? Ena set konpagni ki finn marye pike. 1000 marsan anbilan inn marye pike pou kapav fer Victoria Urban Terminal. E enn lot zafer, kan mo'nn kite, zot pran tou dosie, inn avoy sa ICAC pou gete si mo'nn kokin kas. Be mwa, mo ena zis mo nom. Mo ena zis mo integrite. Alor, kan mo pe dir ou ki nou bizin enn gouvernman, enn Premie Minis, enn minis ki konpran lamizer. Kan sa minis la pou konpran ki sa zanfan la, li mouye, li pa pe al lekol, be li pe get sa, li, lor enn papie. Kan ou get enn kiksoz lor papie, se enn lot kiksoz. Kan ou get enn kiksoz kouma li ete, li enn lot kiksoz. Nou bizin enn gouvernman ki resanti lepep so mizer. Nou bizin enn gouvernman ki santi lepep so soufrans. Azordi, problem pri, problem medsinn, problem travay, problem ladrog. Ou kone, ena enn vann sorti Henrietta, ramas tou bann droge toulematin, amenn li, amenn zot Roche Bois e retourne, boug la gagn enn, sa sofer la, li gagn enn sa, li gagn kours. Kan ou zanfan tom ladrog, lerla ou kone ki so problem. Me kisa pe lager kont sa? Larzan ladrog pe vinn dan lekours. Lekours so larzan pe vinn dan biro Premie Minis. Alor, bann kamarad, mo pa pou long. Mersi nimero 15. Mersi boukou ki zot kapav diboute, ki zot kapav dir wi, nou kapav kree enn mouvans, parski ena 50 poursan dimoun azordi ki pa dan parti politik. E li pe rod enn solision. Nou, nou le amenn sa lepep admirab la. Rasanble tou dimoun. Mo deza dan lespwar nou pe travay. Nou ti touzour ena enn laliny de kominikasion avek Parti Travayis. Nou ti ena enn laliny de kominikasion avek Rama Valayden. Mwa, seki mo pe dir, dan rasanbleman morisien, nou marye pike. Nou met enn lekip. Moris bizin enn lekip avek enn Premie Minis, me enn lekip dimoun ki prop, ki integ, ki konpetan e ki li kontan sa pei la e li anvi tir sa pei la dan sa presipis kot li ete la. Nou bizin sa bann dimoun la e nou pou al fer nou mesaz atraver tout Lil Moris. Nou pou al fer nou mesaz atraver tout Lil Moris. La zordi nimero 15, mersi, mersi boukou ki zot diboute. Zot ti, ki ou sorti dan Parti Travayis, ki ou sorti dan MMM, ki ou sorti dan MSM, tousala pa konte. Seki konte ki ou kontan ou pei e ki ou le sanz sa destinasion, sa destin sa pei la pou ou bann zanfan. Fode ki enn zanfan, kifer enn zanfan nimero 15 pa kapav vinn minis? Kifer enn zanfan nimero 15 pa kapav vinn Premie Minis? Kifer ou pa kapav latet di gouverner, kom gouverner de la Banque de Maurice, si ou ena kalifikasion e ou tret larzan lepep avek lonette? Ou tret larzan, sa ki pli, kifer ena kokin? Kokin parski pe kokin larzan lepep, me pa pe fer li avek lonette. Parski kan ou pran larzan lepep, ou ena enn asirvad ki al avek sa, si ou servi li bien. Par exanp, mo dir mehnat, izzat. Sa bann kiksoz la, nou bizin, fode ou ena enn gouvernman ki konpran e ki sanz tousala. Alor, sa mem ki mo pe dir, nou, nou pou fer nou mouvman antie Lil Moris dan 20 sirkonskripsion. Nou pou marye pike avek bann lezot parti. Mwa, mo pe pran langazman ki mo ti a kontan ki lepep donn mwa sa sans la pou sanz sa pei la depi so rasinn e sanz li apre pou ki nou bann zenes, nou bann nouvel zenerasion, zot viv enn meyer lavi. Parski dan sa pei la bizin meritokrasi, bizin integrite ek bizin konpetans, e sa, li dan nou leker. Se sa ki pou fer tou kominote viv ansam e fer tou kominote partaze, parski pei la pou nou sa. Ou pa kapav pran enn lakwizinn ki roul enn pei. Li, li deside konbien kas pou done depi MIC. Inn pran 140 miliar, laba inn donn 30 miliar. La, touris finn bloke. Touris inn bloke, nou gagn 80 miliar de roupi. Kisannla ena dan sa gouvernman la zordi ki kapav lans le tourism? Dimann bann spesialis pou trouve. Kisannla kapav relans tou seki ena dan domenn informatik? Lot kote, ocean economy, sa nou tou kone, se enn flop total. Alor, nou bizin limazinasion. E mwa, seki mo ti a kontan, kan partou kot mo'nn ale, mo'nn zwenn tou bann kamarad, mo'nn dir zot ki mo anvi fer e ki zot inn diboute pou ed mwa fer li. Mo dir tou bann kamarad ki'nn organize, mersi. Mo dir tou bann kamarad ki prezan, mersi. E sa travay fourmi, mwa, mo'nn dir li pou enn travay fourmi sa. Dan Flacq, nou finn fer 2 mwa. Nimero 10, nou fer sipa 2 mwa. Isi, nou fer sipa konbien semenn. Nou pe al dan nimero 11, nou pe al dan nimero 7. Nou pe fer tou dimoun kone ki ena enn lespwar e ki nou kapav pa sak fwa ale vini, mem nom, mem dimoun. Parski enn la, Pravind Jugnauth pa pou sanz nanye, li happy kot li ete. Navin Ramgoolam pa pou sanz nanye, li pa pou sanz limem. Donk, nou bizin enn lekip ki kapav amenn le sanzman veritab pou nou bann zanfan dime. Mersi boukou.